West Karbi Anglong District Congress samai pi sanam tim pi si pini nili ladak ke bang nang ko kathe ke lo apani si 8 arni tarik nar cap arni alang litum advantage Assam ko meeting 2.0 la so meeting ade malong alang lituliram rong hang alang likipu MUKESH AMBANI Aphan 1000 bighas alang litum longle pialo pusi alang litum han pacha tag lo la si la banke nili tum West Karbi District Mohila Congress Ahin pen ke nili tum Chedonde thek alang li ko an along le lo ne Himanto Biswa Sarma piso phan alang litum 1000 bighas alang litum ko chajor lata Karbi Anglong long le si ke kon athema non Karbi Anglong along le long Karbi tum ke dodim long loplote alang tum ke kupilo ke klem tharle dampo JCB ponpo dampar ponpo patong nampo kun Karbi tum han pahang jo pahang hai kachiru aso chibu crop nek jinso se malang li Karbi gadi malang li non VGR adim long ta tharle ji pula da ka tharle the sa tame Karbi adim long lopota alang mek bi lor same non alang li dak ki amreng homosti laputa non alang li longle kapasur lok lopu lasi lason ke alang li methang a profit aphano pot alang li na hok na me claim daji same alang li non CM ke do bob ke la ke rat aphan avi ka chong sip rat aphan ka chenek Karbi Anglong rat aphan ka chenek pusini li jong pon lasi non Ambani aphan alang li long le ka cho jor ke nili tum Chedonde the ining samsi un e lasi laso pot bang ke nang li matha pe me pension nang li kam claim ni pusini li nang li phan na chu ning ri lo lasi West Karbi District Mohila Ahin pen ke nang li long nang Chedonde nek the la so lam bang ke nilitan West Karbi Anglong District President Niliman Elis Kipi anak kapacini galam ke lapuhan lo jo kedamtan at tarik army dipu rong supia long advantage Assam 2.0 ame along Dr. Tuliram Rohang kepang dakpon MUKESH AMBANI Aphan 1000 bigha along Meghalaya border anat longle Kipi alam the ke nito West Karbi Anglong District Congress Ahin pen Chedonde thek lase bangso along lake Kipi Aphuthak sojak pen kapacini nang pacini iklo